Kunamagama amathathu omele uwasho kuqala before uyenza lento. Uthi ncwa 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 uyangizwa? Ngitheni? Va ndiyakuva mani. Ndizathi ncwa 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 eyi wena ncwa ncwa awu ncwa ncwa. A-a suyadlala wena xa usembambeni la. Xolo tata mani yho ndiyayithanda mani le way. Mina. Yho inkosi. Alright tata. Hamba mani. Yho uxolo tata eyi uxolo andithi ndigoduke. Bye bye. And ungakhohlwa njengoba uhamba ngithe uthini? Andikhohlwa ndizathi ncwa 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 ncwa. Bye bye tata. Enkosi. Good boy. Hamba ngentshebe enukayo.